With current affairs, with times. Terms and conditions apply. It's about time. Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pakadema wa Times ndipo muli ndine Jawez Banda. Koma poyamba nayo mitu yake. Nyumba ya malamulo yasankha anthu asanu amene apikisane pa udindo wa mkulu wa ofesi yomwe yoona madandaulo a anthu, ombudsman pa Chingerezi. Mabungwe othandiza za umoyo mdziko muno ati boma lipeze njira zimene lingatsate kuti lisiye kudalira mabungwewa pa thandizo la chuma. Munkhani zina, kafukufuku wa bungwe la National Statistical Office waonetsa kuti amalawi okwana 87 pa 100 aliwonse sapita kumalo azokopa alendo. Ndi izi ndi zina zambiri tiye limodzi. Nyumba ya malamulo yasankha anthu asanu amene apikisane pa udindo wa mkulu wa ofesi yomwe yoona madandaulo a anthu, a ombudsman pa Chingerezi. Udindo wakhala opanda munthu kwa miyezi ingapo tsopano potsatira kusankhidwa kwa yemwe anali mkulu wa ofesi iyi, a Martha Chizuma, kukhala mkulu wa ofesi yothana ndi katangale ya Anti-Corruption Bureau. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Anthu omwe nyumba ya malamulo yawasankha kuti adzachite nawo mayeso a mu ofesi ya mkulu womva za madandaulo a anthu ya ombudsman mdziko muno ndi Atadala Chinkwezule, a Wellington Kazembe, a Grace Malera, a Gloria Namondwe ndi a Yamikanika Mbaowa. Wapampando a komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zolemba anthu ntchito ya Public Appointments Committee, a Joyce Chitsulo wauza Times kuti pakadali pano mayina asanuwa atumizidwa ku bungwe la akuluakulu a zamalamulo la Malawi Law Society kuti akaunike. Achitsulo ati mwa zina bungwe la Malawi Law Society ndikuyenera kufotokozera mbiri yakagwiridwe ka ntchito kwa anthu omwe akachite nawo mayesowa. Koma mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society, a Patrick Mpaka, wati pofika lachitatu sabata ino iwo anali asanalandire mayina a anthu omwe asankhidwawa. Koma iwo anati ndi chiyembekezo kuti mayina awa afika ku ofesi kwawo kuti azaunike posachedwapa. Mabungwe othandiza za umoyo mdziko muno ati boma lipeze njira zimene lingatsate kuti lisiye kudalira mabungwewa pa thandizo la chuma. Mabungwewa ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe lachitatu pamene anakumana ndi komiti ya za umoyo ya nyumba ya malamulo. Wes Gausi andi ripoti. Ndalama zambiri zopita ku ntchito ya za umoyo mdziko muno zimachokera ku maiko ena, ngakhale kuti dziko lino linalowa nawo mu mgwirizano oti azitha kuyika ndalama ku nkhani ya za umoyo. Wapampando oyimira gulu la mabungweli, a Tedula Damte, wati yakwana nthawi kuti dziko lino liyambe kuzimira palokha pa chuma cha za umoyo. Iwo ati boma likuyenera kuyang'ana mayankho a za umoyo mdziko muno. Mkulu wa za umoyo ku nduna wa za umoyo, Queen Duwe, wati ndunawu ndi okonzeka kuyima paokha pa nkhani ya za chuma. Wapampando wa komiti ya za umoyo ku nyumba ya malamulo, Matthew Zingwale, wati dziko lino silingakwanitse kuyika ndalama zambiri ku ntchito ya za umoyo. Palibe angakani kuti asamapereke ndalama ku za umoyo kwa anthu ake. Dziko lino silifuna kupanga zimenezo. Koma ife kwathu kuno timadalira fodia ujawata. Zogulisa zathu za dziko lino zakunja palibe kwera. Timagulisa timagulisa thonje, sizimabweresa ndalama zokwanira. Ndi a Minister of Finance akatenga ndalama akagulisa zinthu ndi misonkho yathu ija. Akazanga na ndalama zimene zilipo zimakhazo chepa. Ife ife tikulephera kufika ku 15%. Komiti yati dziko lino lifunikabe thandizo lochuluka kuti ntchito zake ziyende bwino. Kafukufuku wa bungwe la National Statistical Office NSO waonetsa kuti amalawi 87 pa 100 aliwonse sapita kumalo azokopa alendo kamba ka mavuto azachuma. Kafukufuku uyu wakhazikitsidwa lachitatu mu mzinda wa Blantyre ndi bungwe la NSO
ndipo zotsatira zake zaperekedwa ku nduna wa zokopa alendo. Zambiri mu ripoti ili kuchokera kwa Justin Mkweu. Malingana ndi kafukufukuyu mdziko muno mabanja okwana 64 mwa 100 aliwonse amafuna atapita kumalo azokopa alendo, koma 5 mwa 100 aliwonse safuna. Poyankhula akukhazikitsa kafukufukuyi, mmodzi mwa akuluakulu ku NSO Amerise Kanyuka anati pakufunika pachitike zambiri kuti malo azokopa alendo akhale ofikirika. Ripoti imene iti ikusonyeza kuti kuli zinthu zambiri ndi ikuunikira zokopa ministry yokopa alendo kuti ayang'ane madera ati amene ayeneka kuonjezerapo. Ikupanga zinthu koma pali madera ambiri oti ayeneka kukonzanso. Ndi ripoti ikuunikira kuti dera ili madera ambiri osiyanasiyana amene angati kuunikira kuti kodi angapange bwanji. Kafukufukuyi amene anachitika mu chaka cha 2019 m'maboma ndi m'mizinda yonse ya dziko lino waonesanso kuti anthu ambiri amafuna atapita ku nyanja, pamene anthu ochepetsetsa amafuna atapita ku malo azachikhalidwe. Kafukufukuyu akuonesanso kuti anthu ambiri amafuna atapita m'boma la Mangochi ndipo ochepetsetsa amafuna atapita ku Neno. Nduna yoona zokopa alendo Michael Usi anati njira zambiri zayikidwa mchimake kuti malo azokopa alendo akhale ofikirika. Mmene chuma chimayendera kapena nkhani za malonda ndizonena kuti anthu amabweresa mitengo imene akufuna molingana ndi nsika. Ndiye chimene tingachite ndikosa kuti anthu ambiri alowemo mu business imene ya zokopa alendo, kuti nkhani yoti ndi angati amene akubweresa ntchitozo ndi amene akuzifuna zithe kusogolera kuona kuti mitengo ikhala bwanji. Malawi ndi dziko limene lili ndi malo ambiri azokopa alendo monga nyanja, malo azachikhalidwe, mapiri komanso malo osungirako nyama. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati ndokhutira ndi zokonzekera msonkhano wa atsogoleri a mayiko akumwera kwa Africa wa SADC umene uchitike mdziko muno kuyambira Sabata ya mawa. Achilima ayankhula izi pamene anayendera malo ena mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera msonkhanowu. Tindi ripoti ili. Malingana ndi Achilima, zokonzekera zonse zikhala zitatha pofika loweruka Sabata ino. Iyo anayamikira komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekerazi, yomwe ikutsogozedwa ndi nduna yoona za ubale ndi mayiko ena Aison Hoa Mkaka. Ntchitoyi yagwirika pachichewa titero kuti yagwirika bwino, ndipo tikadakhala kuti ndi masamu kapena kuti anali mayeso tikananena kuti tadutsa kale pa 92%. Watsalako ndikochepa, ndipo ndi chikhulupiriro chathu kuti lero ndi lachitatu pomafika lachisanu tikhala tili pa 98-99 kuti loweruka timalizitse 100%, kuti alendo akamabwera zikhale zabwino. Koma kuposerapo apresident ananena padzana paja kuti ngakhale kuti tikukonzekera ife kubwera alendo, koma kwakukulukulu kutsogolo kuno zimenezi ndimene tizikhalira ifenso timafuna zabwino. Ngakhale pa nyumba pamene simangosesa ife tikubwera alendo, koma timasesa ndithu tsiku ndi tsiku, ukhondo ndi ofunikira. Achilima akhala akukumana ndi anthu osiyanasiyana omwe akutengapo gawo pa zokonzekera za msonkhanowu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema ya Times. Tibweranso zikangotha izi. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when working. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Ndinaluza akazi anga atadwala paka nthawi kochepa
Zitachitika izi ndinapita ku CIC amene amapanga cover pa nkhani ya zovuta ngati zimenezi. Musakhale ndi nkhawa kuti banja lanu lidzagwiranji inu mutamwalira. Ngati muli pa gulu la kuntchito kapena ku nyumba, mungathe kugula Kangachepe Group Funeral Plan polipira ndalama zosachepera 2,000 kwacha kwa munthu wamkulu komanso 1,000 kwacha kwa mwana pa chaka. Ndipo banja lanu lidzapatsidwa chipepeso chosachepera 100,000 kwacha kuti lithandizike mu nthawi ya zovuta. Akuluakulu aku CIC anabwera mwachangu ku zovutazi ndi kudzapereka thandizo la ndalama limene linathandizira kwambiri pa zovuta za malemu akazi anga. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa nambala iyi. Kapena bwerani kuma office a CIC Life Assurance Limited ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Ndipo ndikupempha azanga nonse amene sinajoine kuti tipite tikajoine policy imeneyi ya Kangachepe Funeral Cover ku CIC Insurance. CIC imasunga lonjezo. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Mkulu owerengera chuma cha boma Ajini Mnyenyembe watsindika kufunika kwa kugwira ntchito mboma kusamala chuma. Mnyenyembe wanena izi kumponera mboma la Dowa potsegulira maphunziro akatswiri owerengera chuma cha boma amene anakonzedwa mogwirizana ndi sukulu ya Malawi Institute of Management. Zambiri mulipoti ili. Malingana ndi Mnyenyembe nkofunika kwambiri kuti anthu owerengera chuma cha boma azigwira ntchito yawo mosamalitsa kuti dziko lino lidzipita patsogolo. Ma issues omwe amatulukadi mu ma audit reports akukhala ngati kuti ofananira chaka ndi chaka. Koma ngakhale ali yoti ochepera kapena tikuzonena kuti zimatheka kuti ma ministries ndi departments omwe ali ndi ma issues amene wa chaka chino ikamabwera the following year amapezeka kuti ndi ma ministries ena koma ndi ma issues ake omwewo kuti malamulowa tili nawo koma mwina chifukwa choti sitimakumbutsana pafupi kuti anthu tizidziwa kunena kuti timayenera kupanga zinthu ngati zimenezi. Nthawi zina tikuona ngati kuti mwina chikhozo khala chimodzi cha chifukwa chomwe mwina timapezeka kuti ma issues umakhala amodzimodzi omwewo. Ndipo ogwirizira udindo wa mkulu wa Malawi Institute of Management a Samson Sikelo ati sukulu yawo inawunikira mavuto ena ndi ena amene adapezeka muzikalata zakafukufuku zowunikira chuma cha boma. Iwo anati maphunziro athandiza kukonza mavuto ena ndi ena amene amaoneka mukafukufuku ambuyomu kuti mavuto asazapezekenso mtsogolo. Mungomudziwa kuti no anthu ena kumachita retire, ena akulembedwa, akuchedwa akuchitidwa promote. Choncho pamene kusintha kumene kukuchitika komanso boma malinga ndi program ija ya public sector reforms pali zambiri zimene zikusintha. Chotero tangoyitana kunono kuti tiakumbuse zina ndi zina zimene angathe kumachita pamene akugwira ntchito yawo siku ndi siku. Ndi cholinga chotino kuwerengera chuma mboma kusinthe komanso ndi kuti no zambiri zisinthe. Maphunziro abweretsa pamodzi akuluakulu owerengera chuma cha boma ochokera mu nthambi zosiyanasiyana za boma. Unduna wa zaumoyo wati ana okwana 9,100 achira ku nthenda ya chifuwa chachikulu kuchokera mchaka cha 2015 kufika pano. Mlembi ku undunawo a Charles Mwansambo ati izi ndikamba kuti pali mgwirizano wabwino pakati pa anthu m'midzi komanso mabungwe amene akulimbana ndi nthendayi mdziko muno. Patience Lunda wadzanitsa mbiri. Bungwe la Global Fund lakhala patsogolo pa ntchito yofuna kuthetsa matenda osiyanasiyana mdziko lino monga chifuwa chachikulu, malungo komanso HIV and AIDS. Ndipo malipoti aonetsa kuti bungweli lapereka 1.3 trillion pa ntchitoyi kuyambira mchaka cha 2003. Amwansambo anati kuchokera mchaka cha 2015 malo omwe anthu angakayizetse ngati ali ndi chifuwa chachikulu achuluka kuchoka pa 302 kufika pa 417 zomwe ati zapangitsa kuti anthu azitha kulandira chithandizo mwansanga. Pakanali pano imfa kamba ka chifuwa chachikulu nazo zachepa ndi 46 per 100 kutengera ndikale.
mawu ake omenyera maufulu a zaumoyo a maziko matemba anati kuthana ndi matenda osiyanasiyana kungatheke ngati amalawi angakhale ndi chidwi chopita kuchipatala pomwe sakumva bwino. Mukuona kuti ana osachepera 1,902 andi moyo chokuti kuna chithandizo chimene chinochoka. So chimene tingapemphe makoncho na kuti chonde tizitha kumatha kupita kuchipatala sanga tikamva nthupi komanso tikhala tukayikira matenda ena ndiye. Pofika pano anthu 100,000 achira ku matenda achifuwa chachikulu. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la ku Madzulo m'boma la Neno Mark Katsonga Phiri wapereka njinga kwa ana aulumali mderali powalimbikitsa pa maphunziro. Poyankhula atapereka thandizoli, Akatsonga ati ana ambiri oterewa akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana mdziko muno. Zambiri mu ripoti limene walemba Liwereni Mpasa limene akuwerenga ndi Elvis Howahowa. Akatsonga ati ana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana amakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana monga kutsekeredwa mnyumba, kusalidwa popatsidwa mpata osewera ndi ana anzawo, komanso kukanizidwa kupita ku sukulu ndi ena mwa anthu owasamalira. Ndiyesetsa kuti olumala makamaka ana ang'onoang'ono amene amalephera kupita ku sukulu tiyathandize kuwapezera mayendedwe azipita ku sukulu. Amene akuchokera mabanja osauka ndathandize kuwapatsa mabasare, ma scholarship kuwalipirira masukulu, kuti tipeze kuti mwanawa udolo wawo pachizungu amati experience yawo o talent yawo ikutuluka poyera, kuti mulungu akakapodzanja anawa adzakhala aphindu ku dziko lino. Mkulu ona za maphunziro a anthu ku nthambi ya Ligowe Social Welfare Mathias Latibu ati ana amene ali ndi ulumali osiyanasiyana amakumana ndi zowatchingira kupeza ufulu wachibadidwe komanso maphunziro chifukwa amasungidwa ndi kukanizidwa zambiri zofunika pa miyoyo yawo. Ufulu olephetsedwa kupita ku sukulu kukaphunzira ndi anzawo, ufulu osewera ndi anzawo akumatsekedwa nyumba, komanso even makolo ena akumamana ana zakudya, even ena kumachita nkhanza zowamenya. Vuto limene kuti lithe pakufunika mabungwe ngati mmene taonera lero komanso adindo osiyana ingakhale boma kuti tigwirane manja pothetsa vuto limeneli. Makamaka choyambira tikuyenera tiphunzitse anthu zakufunika kusachitira nkhanza ana aulumali. Mmodzi mwa achinyamata amene analandira nawo thandizo la njingazi, Amalita Sylvester, amene ndi ophunzira wa Sunday 8 ku Chididi Primary School, wati ndiosangalala polandira thandizoli. Sangala yanga ndichokuti ndipezeka kuti mayendedwe anga akhala osavuta kumapita ngati kosewera ndi anzanga, oyeza kusukulu ndi kutchali chikomwe. Akatsonga anapereka thandizoli pamwambo umene amasangalala kuti akwanitsa zaka 70 zakubadwa umene unachitikira kulikulu la mfumu yaikulu Mlauli m'boma la Neno. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Nyumba ya malamulo yasankha anthu asanu amene apikisane pa udindo wa wamkulu wa ofesi yomva madandaulo a anthu, ombudsman pa Chingerezi. Mabungwe othandiza za umoyo mdziko muno ati boma lipeze njira zimene lingatsate kuti lisiye kudalira mabungwewa pa thandizo la chuma. Ndipo mu nkhani zina, kafukufuku wa bungwe la National Statistical Office waonetsa kuti amalawi 87 pa 100 aliwonse sapita kumalo zokopa alendo. Kumbukirani kuti mutha kupeza izi ndi nkhani koza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Muna ndine Chawes Banda. Madzulo abwino. UNICAF